Tambe invershonistanan lokal a kuminsá join. Esaki a trese un impulso grandi na sierto área manera Pietermaai, kaminda no solamente a restorá i revivá un kantidat di kas monumental, pero a krea tambe un balor soshal, turístiko, ekonómiko supstansial i aseptabel den e área. Ma no ta tur ora e plannan di invershonistanan ta kuadra ku òf ke respetá e kriterionan ku tin di nos ankrá riba e lista di patrimonio mundial. Un invershonista ta invertí pa saka benefisio finansiero. Esei ta lógiko. Tene kuenta ku balor históriko i kultural di un sitio hopi bia pa nan ta un opstákulo pa loke nan ta buska. Banda di esaki, mi por menshoná tambe ku tin kapital lokal, manera di nos Pensioenfonds, APC, ku sí ke fortifiká nos estado di patrimonio kultural mundial. Pero e challenge ta sintá den esunnan ku sí ke invertí, pero no ke tene nan na e reglanan, na e kriterionan di nos siudat. Den tur e okashonnan aki nos mester tin un gobièrnu ku su kurason tin su raisnan fuerte planteá meimei di nos patrimonio mundial i ku usando su outoridat i forsa gubernamental pa mitigá e inisiativanan aki pa nan no hasi daño na loke ta konstituí nos estado di patrimonio mundial. No ta asina asina nos por a subi e lista ei, pero tampoko no ta asina asina nos ta bai keda riba dje. Mira loke a pasa ku Liverpool, Inglatera. Unesco un sierto momento a laga nan sa, Liverpool has been stripped of the World Heritage status after a UN committee found developments threatened the value of the city's waterfront. The developments, including planned, the planned new Everton Stadium, had resulted in a serious deterioration of the historic site. Un bloki di beton, e hotel chines banda di Masha Bier, òf un edifisio haltu banda di Cinelandia. So, di riba nan mes lo no forta forma un peliger grandi den e kuadro aki. Pero kiko un komishon di evaluashon di UNESCO ku periódikamente ta bishitá nos site ta bai konkluí ora nan pone esakinan huntu ku un futuro hotel Majestic, apartamentonan na Warf, Wharf, e resultado di proyekto Plaza si e bira manera e konsepto ta pinta awor aki. Kon nan lo usa ku nos siudat históriko di edifisionan humilde i fini ta bai keda meimei di tur e konstrukshon grandinan aki? Esaki no ta food for thought, ma food for action.